ошибки. Но пусть твоя жизнь сама не будет ошибкой. Мне кажется, это самое лучшее наставление от Рами Гарипова. Halkımdın seske көңілінен бал фортундай ынйы йыямын. Йыямын да йәнле ынйыларды хуш етле бер кәрәп қоямын. Шуға ла мин беләм тел кадерен, бер кемдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул бай да, ягымлы ла, кәм күрер уны тик кәм күңел. И вот это стихотворение, оно буквально адресовано нам. Шаммагыз Юрай Уранына. Бер явыз уй